Ngena Noah, nabazukulwana bakho bizabonga uNowa, wabakhela inqanawa. Varam varam varam, nabazukulwana bakho. Kalak umzi wam lo. Ngena Nowa, nabazukulwana bakho. Hey. Yantona maham nilapha? Kuthi kanti amphakelanga ke, uyandiva? Ngena Nowa, nabazukulwana bakho. Biza. Uyasingxolela mani tata. Ezizukulwana zakho. Siyafunda. Qalaka. Tata. Kuyavotwa. Kuyavotwa kulo nyaka ozayo. Uyandiva? He? Bonke le mibutho inoomama mesi noontontoni malamesi zonke odlefileyo, kuyavotwa kulo nyaka ozayo. Khayicacise ke ntombam, uzovotela bani wena kwaba bafo? Ayicace. Ubethusile. Uthina qaka lakhe? Ubethusile tata kwiMetro Awards. Siyeke thina ngemibutho. Eyavotwa, votela ubethusile, usiyeke imibutho yakulo nyaka zayo, sabuya siyibone into yemibutho. Uceba umntanakho qhakalakhe, uthi ngubani na lowo, lo mfo wevithani ama-dreadlocks? Yavotela le ngoma mandi imani le ngoma mna wavalam valam nabazukulwana bakho. Umcinga uzokwam kuvotela ingoma okanye ufuna ube nguceba, ube lo bethusile, we bethusile unayo inqanawe nyhani, kanti uzayakhela thina sonke abe-South Africa. Imvula iyeza, no doubt. Thina siyabangena noNoah nezo zimvu zakhe. Tata uJarha, ubethusile angangiceba njani owakhe inqanawa? Amandla! Ngakabethusile tata uJwarha mani. Metro Awards. Hayi, ziyeza, uyangena uNowa tulukudu nezimvo zakhe. Khathala ubungene namadada, kodwa makangene bethusile. Ngena Nowa, nabazukulwana bakho. Alabiza bo wabakhe. Hayi suka, bethusile kwiMetro Awards, *120 4577 5. Ithi nalo qhaka lakhe. *120*45787# kwiMetro Awards tata. Oh, yiloo ke ngoku ufumane u-option one ibe ngu-0, ugqithe uye ku-7 option, emveni koko ucofe ivela ngoma kabethusile. Ngena Nowa. Babiza lo mbuNowa. Ngena Nowa. Wabakhela inqanawe. Ngena Nowa. Ngena Nowa, nabazukulwana bakho. Vote for Bethusile. Laa number.